bẹ́rìn bá jí erin á kí olú igbó, bẹ́fọ̀n bá jí ẹfọ̀n á kí olú ọ̀dàn, bágbọ̀nrín oko bá jí àgbọ̀nrín oko á kí oníyèyè mẹ̀tù. Erin tó jí tí ò kí olú igbó á fara kááṣá, bẹ́ẹ̀ lẹ́fọ̀n tó jí tí ò kí olú ọ̀dàn á fara gbọta ọ̀dẹ̀. Mo jí lénìí, mo kó nílé mo kálejò, mo kọ́kùnrin mo kóbìnrin, nílé lóko lájò àti lẹ́yìn òde. Ẹ kú bójú ọjọ́ ṣe rí, ẹ kú dédé ìwòyí. Ẹ káàbọ̀ sórí àkọ́tún ètò lórí ìkànnì Ìrírí Ayé TV. Èmi ni tí ń tòótọ́ Muhammadu Akówódé Baba Kórèdé tí gbogbo èèyàn ń pè ní ohun ìfẹsọ̀mídà, Sẹ́ríkì ọlọ́pọlọ nọ́mbà ọ̀nà, máyégún gbogbo sọ̀rọ̀. Àní àwọn ẹni tó mọ̀ mí délé wọn a mọ̀ kì mí pé àrí ìlú ni mí, àwa lọmọ oníjà kòmánà, Àjàní mògùn ni mí, ará àjámọ̀, àwa lọmọ ipò ń kọ́roro, àjà ń rọ̀ ṣẹ̀. À ń torí àjájà, Àjàní ta níjà lẹ́yìn kò lé òun, ṣèbá pọ́nbépo rẹ lórúkọ tí wọ́n ń pàjà. Mo kí yín, kí ni àkọlé ètò wa ti ọjọ́ tèní? Nǹkan bẹ̀ndúníà tá a wà yìí, ẹ bá wá nǹkan fìdílé àbí kẹ́ fìdílé nǹkan kájọ jẹ̀gbádùn rẹ̀.